Krongka khapung tartai busong sing tini hanya hai manuk jak phika chini dal bidal news sabarong di bukhakte sing saimangkha tirpa haste ganangoi je social media o chubaso nangi tongmani chini monai chonjana de borma o cancer bemar bai botabu fight khalaima tongkha belai kheno chugya gorib nupungni bagoi tabu lukorongni thaniwo belai kheno chubaso nangi tongkha chini monai chonjana de borma Om haikeno sing tirpa hastini tipra saro sing je chuktui sini monai chonjana no sing chubalai mankhanke belai no hamnai haike botabuk Father hasteo thanai salkisa sekango Maharashtra o haike ba Mumbai o naijakna thangmani rang kurini bai tabu bono khunga hanya hai kifili ma phaijauka tamke tipra saro koyekjona to kebangmano chubalaikhya phiaba je chubamani arang bai mungsa kabar nyani bagai tabu khanya hai nobo kifili ma phaikya gabun bagai no sing tini chini dal bidal news habanon bukhakte tirpa hasteni tipra salu korokno obono koimung chini manai sonjana debor mano sing chubalai man khankeba tai kisa belai khono hamnai tamukhe bo tabu busukjani omsuk nangno amo kuno limit chikuri tomuno chubawi man khankeba tabu ekuru phano nangi mano bini je sakspai hamnani bagui gabuni bagui sing tabu manai sonjana no chubalai no jotto tibrasa mai gana so al baksa khlai ga hani bagui no sing koyekjon sini tipa hastini tipra sarokto chubawi no tongo haipano tabu sini logiwo tongnai sini da pohor tai sini da bishal borokto belai kheno manai sonjanani bagui chubawi tongo help khai tong tai logiwo thana nangkhe logiwo bo thangai tongo abuni bagui tabu manai sonjana no sing tomono chubalai mankha ke botai waisa hanya hai ketal babe khlai jemon cerai puro asai kaham khlai asai phaima haino tai waisa hamon ni ang mawan sogo tomono tipra saro chuba khangke noro tomono chubana musung khangke jeng sini news ni bukhakte screenshot borong ni je gpay number ang riwi ronai noro a gpay ni bisingtino noro chubawi mano ke hani bagino tabu tipra saro ke bukha para wa tabu manai sonjana no belai kheno khairok jagui chubawi botongo kami haikaba bazar go donation khlai tongjau khalalai tonglayo gabuni bagino tabu sini je tipa hasteo to kebo baranganang botongo kebo ba kurul malik botongo kebo ba mla tongo kebo ba minister tongo amo hairo tomono chuba khanga ke tai kisa borong inupung chantinggen ni ang mawan sugo abuni bagino tipa hasteni tipra sarokno obono koimung ani je dal bidal news habono bukhakte chubana no tui ang khato je ani chuktino ang chubawi rokha phiaba ani bo kurino ani bagino je tongui tongnai rokno chubana ni bagui omsuno koimung ke borong ni nukni bukhakte bahaino belai kheno bini ma babu song kha khamlaijak bini bosano tabu khamdui tamano haikeba lukoro busu joratui khairogui chubano omono borok haino tabu khami thiklaijak ke naitongni choy karei chini ma ni bosokti longpa